Pinila so video lang nalito manay ko an pila bang kinon hedong Assam government hin pen akimi scheme kapiklang pondo la so scheme aputak si pininali tuma fan la so video lang na than pachini ponik po kopi scheme ko mama tum se ale kilong jima la pen ko an se la bang so scheme ale kilong jima la so details ma declare dagalam la bang ke nalitum kai ke so la so YouTube channel long si tag pon long ikpo nalitum la so YouTube channel la long na ko milang ko ka chingon nalitum subscribe igon la pen video nalitum share ponigon Tanda non kopi schema ko son si ka apply nang jima kon ansa le kilong jima ko matum sila so schema le kilong jima la so puthak le details alam lang polona la pen chethan polona Tanda non pathek pen chethan polona Jiban Pirana scheme 2025 aputhak le la pen The Jiban Pirana scheme 2025 la bangke non het jong se Assam government hin pen ke launch ponik lo la so puthak ni non details matiklar dagalam nali tompana than pachini ponik po la bangso scheme aphan kachini pon dak mukhya mantri Jiban Pirana yojna pustami chini pon lo mate la sonta amen kipu pondo la pen non het jong se la Assam government hin pen si kapiklang pon lo la so scheme la pen la bangso scheme ke apply dun longji mate ki pipon la bangki graduation la pening ki un abang phu mate abang phi to man si kapanong pilo la bang so scheme la pen la bang so scheme long ko piali si ki longji ma la so put has tame lang pon na ke cheng sina li tum dak thek pon long exi la dak tok do manli stipend of graduates mate nalitum dak pening la graduation ki un abang phu abang phi to ma phan chiklo jona long suri hini ra pharo pho an atangka pipon po chiklo jona long chiklo jonwang long ponik po la pen puthot dak batai si kilong ji la bangke 25000 suring ko era pho stamedak pipon tulang la bang so scheme direkta la bang so suring ko era pho la bangke ki pipon ji la bangke dak approval la bangke deputy commissioner pen ahin pen se approval pon lo 25000 batai si wet lo la bangke batai si pen si long po 25000 la pen la 2500 la bangke nalitum achiklo jonwang long ponik po la son thak research scholar enrolled in the state central government university in Assam will be receive one time financial assistance 25 11 puthot long to lang da research scholar enroll la bangke hala research scholar puthaklo jongse Central Government University Assam long penjong se ki undun do plotang alang litum stame 25000 dak long ponik po lapen di differently able mate dibyang atum stame mate lason area king ka hong ha batum stame dodo alang litum bangke dak 25 director 50000 an batai sialong alang litum labang sutangka bangke long ponik po lapen achiklo jonwang labangke suri hinira pharofo labangke alang litum long don ikpo Lapen eligibility criteria la bangke dak technology applicant must be permanent resident of Assam mate Assam long kido klung abang phu abang pitum nangji lapen putho dak dutulang graduate must have completed their degree in 2025 mate pening la 2025 along degree complete abang phu mate abang pitum nangpo lapen college mate university la bangke government university lapen college along penang po stami Assam arlo si kacharli dun abang phu abang phiatum nang po la pen research scholar must be enrolled in state or central government university in Assam la pen ala research scholar atum la bangke langli tum tala pulo central government university Assam along pen ki indun nang po la pen la bang sole ki long dun de la bangke mukhya mantri nijut moina scheme along jong si amendu dun pulo tangte la bang so alis tame alang litum bangke long dun dedet po lapen puthot document copy pc kenang jima la so puthak stame lang polo nang kichengsi aadhar card nang iksi lapen pan card stame nang ponji lapen aadhar card pan card nang ji lapen resident proof of Assam mate domicile certificate mate la son caste certificate lahai nang ikpo lapen graduation degree mark sheet nang ji lapen research scholar id card la tanang ji lapen ala disability la bangke alang litum disability certificate la bangke nang ikpo lapen bank account aadhar card pen killing kido la so bank account nang exi lapen photos tame passport size photo nang ji lapen labang so
adet labang ke launch ponji labang ke non ki bangji October 2025 pensi launch ponik po lapen application will be accept online through an official portal lapen ke apply nangji labang ke online si apply nangji official website non aprabjin pen paklang ponik po lang litum ingpu ponik po lapen online si apply nang po lapen application will fill up the application from upload the required documents lapen nang litum online si documents samukhas tami upload nang po lapen budget dak alang litung kapathik pon labang so scheme of fundak 25 crore ansi Assam government hin pen pathik pon lo nilinon pathik pen alitung mapan puthot dak advertisement alo mate notice alo nilina piklang pon tuik po lapen non nalitum la screen along ke thek pon long labang ke lasan lo nalitum thek long ji acha das mokotar aneniam mila mate chief minister Jiban Farina labang so scheme lo Assam budget labang ke non piklang pon 25 lapen 26 per month lo lapen providing stability and lason take to pono la nalitum 25 crore allotted to be launched in October 2025 lapen lasoning kan 2025 October se launch pon ikpo lapen ko PPC dak ali kilong jima la so puthak stame dak tok pon ik thailo nilina ke than pon ateng lo nalitum dak details labang solo long stame thek pon long ikji lapen labang so scheme jong senaritum apply dunji plote permanent resident of Assam mate Assam along kido klung mate Assam along si amhang ke thek lapin kacharli ta Assam along jo alang litum sit labang so scheme ale bangke long donik chodi the senalitum la so scheme kapek lang pen koson maning hangma hanghema labang ke nalitum comment box along pachinik non lapen labang so video nalitum share ponigon karbiang long aras tame pachinik nang lapen palaik nang la sunson update mate la sunson na video nalitum kilang long versi apan pura la so YouTube channel nalitum subscribing on tange dumi thakme kadu kabe karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ara do anupans tame nilin pen kardom